Oto najtańsza klawiatura z przełącznikami Cherry MX, jaką kupicie w Polsce legalnie. Prędkość reakcji naprawdę wysoka, a możliwość wciśnięcia wielu klawiszy jednocześnie. Sprawdźmy. Są stabilizatory dobrej jakości i przełączniki Cherry MX Red. Cześć, mam nadzieję, że wstęp się podobał. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Natomiast dzisiaj mam dla Was rewelacyjną klawiaturę mechaniczną na przełącznikach Cherry MX w bardzo atrakcyjnej cenie. Dużo więcej szczegółów już za chwilę, tak więc zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Zapraszam do sprawdzenia oferty partnerów kanału Instant Gaming, czyli serwis z grami na wszystkie platformy, oraz sklep mocnykomputer.pl, producent komputerów gamingowych z serii Mastero. Oto najtańsza klawiatura z przełącznikami Cherry MX, jaką kupicie w Polsce legalnie. Nie gdzieś spod lady, nie od Chińczyka, a ze sprawdzonych sklepów z 2-letnią gwarancją. Tak więc klawiatura z przełącznikami Cherry MX od tej pory nie musi kosztować 500, 800, 1000 zł. Można ją kupić dużo taniej. Dzięki marce AOC i klawiaturze AOC AGK 700. Mamy tutaj podstawowe cechy. Czerwone przełączniki Cherry MX o żywotności 50 milionów klików. W tym przypadku zaznaczone jest, że mamy rosyjski układ klawiszy, natomiast mamy też RGB, możliwość wyboru efektów, synchronizację z innymi urządzeniami AOC oraz anti-ghosting N-key rollover. Jest logo Aegon Gaming i z tyłu wygląda to dość podobnie. Sama klawiatura jest bardzo fajnie zapakowana. Mamy taką osłonkę przeciwkurzową i możliwość poklikania przez opakowanie. Ponieważ tutaj mamy też taki otworek, można sobie sprawdzić. Wyjmujemy ten element i oczom naszym ukazuje się naprawdę fajny kabel. Jest tak gruby, że chyba można by na nim auto holować, a jednocześnie ma oplot i jest elastyczny, więc da się połączyć gruby kabel z 2 wtykami, a żeby jednocześnie był elastyczny. Coś, czego nie dało się zrobić w podobnej klawiaturze, którą mam, ale myślę, że o tym Wam zrobię inny filmik rozrywkowy. Dzisiaj skupmy się na poważnej recenzji. I nie dość, że macie legendarne przełączniki Cherry MX za praktycznie 1/3 ceny, no to jeszcze mamy tutaj więcej, dużo więcej, ale po kolei. To, co jest w tym woreczku, no to jest oczywiście podpórka pod nadgarstki. Jest logo Aegon, czyli takiej gamingowej serii AOC. Między innymi monitory z tej serii są bardzo fajne swoją drogą. I mamy tutaj aż 6 elementów stopujących, taki dość ciekawy kształt. Sama podpórka to nie jest taki zwykły plastik, mamy tutaj odrobinkę wypełnienia, natomiast czuć tutaj pod spodem twarde. Nie jest może tego wypełnienia aż tyle, co w dedykowanych takich podpórkach pod nadgarstki, które miałem okazję testować, ale i tak jest wygodniej niż na typowym plastiku. Do tego mamy oczywiście niezbędne instrukcje, ale i coś jeszcze, ponieważ jest tak zwany kick-up puller, czyli narzędzie do zdejmowania nakładek, oraz 4 wymienne czerwone nakładki. Zobaczycie je w dalszej części recenzji. Zdejmujemy osłonkę przeciwkurzową i oczom naszym ukazuje się naprawdę piękna, pełnowymiarowa klawiatura, robiąca już na wstępie wrażenie sprzętu za jakieś 800-900 zł, no i tyle. Ona początkowo na premierę kosztowała ponad 750 zł, chyba pod 800 cena podchodziła. Ta cena to już przeszłość, na szczęście. Możecie mieć tą super klawiaturę za dużo mniejszą kasę. I podpórka mocowana jest magnetycznie, trzyma się dość mocno, na klawiaturze również logo Aegon. Powiem Wam, że klawiatura jest bardzo ciężka. Mamy tutaj także gniazdo USB. Tak wygląda układ klawiatury. Mamy tradycyjny skok klawisza, wysokie nakładki, no i ergonomicznie ułożone poszczególne rzędy klawiszy. Od spodu kilka stoperów oraz podwyższenia jednostopniowe, ale mają elementy gumowane, więc bardzo dobrze. Od spodu klawiatura wygląda tak bardzo prosto, jest po prostu lekko chropowate tworzywo. No i przewód zakotwiczony jest na stałe, ale zobaczcie, jest on naprawdę fajny, elegancko się wygina, bardzo ładny, wytrzymały oplot. Mamy też element do spięcia nadmiaru tego przewodu i na końcu 2 wtyki USB. Jeden zasila klawiaturę, a drugi dostarcza mocy do tego portu USB, który mamy z tyłu. Tutaj mamy takie rozgałęzienie. No i generalnie wygląda to elegancko. I długość przewodu to 1,80 m. Mamy logo AOC, które jest wykonane z takich srebrnych, błyszczących liter. Mamy tutaj dodatkowe przyciski makro IG1 do G5. Tak to właśnie wygląda. Tak więc fajnie, że są także dodatkowe programowalne przyciski. Jakby tego było mało, tutaj mamy dodatkowe przyciski, o nich też Wam powiem za chwilę. I mamy też potencjometr, który także da się wcisnąć. Tutaj na samym końcu mamy jeszcze jeden przycisk.
Tutaj do testów trafił mi się dość specyficzny egzemplarz, ponieważ mamy właśnie te rosyjskie znaki, mamy tutaj krótki shift, ale za to duży enter i duży backspace. Nakładki są gładkie, wyprofilowane i dość szeroko od siebie. Tak więc też fajna klawiatura dla osób, które po prostu mają duże dłonie i przypadkiem zdarzałoby im się wciskać dwa klawisze jednocześnie. Tutaj nie ma na pewno tego problemu, ponieważ jest to bardzo szeroko rozstawione. Do tego mamy taką dość ciekawą czcionkę, przede wszystkim dość dobrze widoczną i klawiatura wygląda po prostu elegancko. No i w tej chwili widzicie, że tutaj kończy się obudowa, pod spodem jest jeszcze metalowa płyta usztywniająca, są stabilizatory dobrej jakości i przełączniki Cherry MX Red. Nakładki na klawisze również wyglądają dobrze, są wykonane porządnie, nawet od drugiej strony wygląda to bardzo przyzwoicie. No i stabilizatory są porządne, więc spacja, gdzie nie wciśniemy, bardzo dobrze się zachowuje. Shift również nie tańczy tak jak w klawiaturach na przykład z Outemu, więc lepsze przełączniki i automatycznie też lepsze stabilizatory. Również backspace działa przyzwoicie. No i posłuchajcie ogólnie, jak to brzmi. Przełączniki typu Red są dość ciche, są to przełączniki liniowe, czyli bez wyczuwalnego momentu aktywacji i działające z taką niezbyt dużą siłą w porównaniu na przykład z przełącznikami niebieskimi. Ale tutaj te Cherry MX-y bardzo fajnie sprężynują, bardzo fajnie ten klawisz powraca, więc można korzystać nie wciskając do końca, jednocześnie dość cicho. I tutaj jeśli chodzi o sztywność klawiatury, powiem Wam, że pracuje bardzo delikatnie przy takich mocnych naciśnięciach i to ze względu bardziej na te podwyższenia pracuje na tych nóżkach. Ponieważ jak to złożyłem, no to jest naprawdę bardzo solidna. Muszę tu mocno wcisnąć, żeby ona troszeczkę tym tyłem się ugięła. Więc po prostu solidny sprzęt, taki można powiedzieć, że pancerny. Jak podłączymy, oczywiście mamy LEDy. Na razie tak tylko poglądowo, ponieważ wszystkie efekty pokażę Wam za chwilę. Wygląda to całkiem ok. Tak więc część podstawowa za nami. Przechodzimy teraz do prezentacji software'u i do testów. A czy wiesz, dlaczego prać podkładkę pod myszkę? Czy umiesz bezpiecznie wyczyścić myszkę? Albo zastanawiasz się, jak się gra na 3 monitorach, ile to kosztuje? Sprawdź koniecznie te filmy. Linki są w opisie. Dobrze, czas na część testową. Na początek sprawdzimy anti-ghosting, a już za chwilę pokażę Wam, jak działa software. Tak więc sprawdzamy. Prędkość reakcji naprawdę wysoka, a możliwość wciśnięcia wielu klawiszy jednocześnie. Sprawdźmy. Zobaczcie, nie ma w ogóle ta klawiatura żadnych oporów. Jakiej kombinacji sobie nie wymyślicie, przykład WASD z jakimiś dodatkowymi cyframi, nie ma problemu, wszystko się wbija, jaka kombinacja będzie została wybrana. Tak więc anti-ghosting taki jak powinien być w klawiaturze, bardziej w takim flagowcu, po prostu świetny. A teraz zobaczcie sobie, jak wygląda sam software. No, jest taki dość elegancki. Co prawda nie mamy tutaj języka polskiego, ale lepiej po angielsku niż tutaj po na przykład chińsku. Mamy do wyboru 5 profili, możemy sobie tutaj różne ustawienia na nich tworzyć, a także te profile dodawać, usuwać. Zakładka Buttons, gdzie możemy oczywiście nadać klawiszom dowolne funkcje. Mamy Game Mode, gdzie możemy zaznaczyć, co będzie wyłączone, jeśli uruchomimy sobie ten Game Mode, a uruchamiamy go przyciskiem, czyli chociażby wyłączenie klawisza Windows, ale możemy sobie zaznaczyć na przykład, żeby WASD stało się kursorami i wyłączyć chociażby kombinację Alt plus F4, czyli żeby nam nie zamknęło gry przypadkowo. Tak więc to możemy zrobić i zobaczmy. No i faktycznie mamy tutaj kursory, klawisz Windows nie działa i mamy do wyboru dwa warianty Key Mode. Patrząc dalej, mamy nagrywanie makro, a makro to jest nic innego jak kombinacja klawiszy. Musimy nazwać sobie to makro, na przykład jedyneczka, naciskamy Start i mogą to być przyciśnięcia klawiszy myszki, wbicie jakiejś kombinacji. Zapisują się także opóźnienia, możemy je też ustawić ręcznie, zapisujemy, dajemy OK i na przykład takie makro chcemy sobie przypisać na któryś z bocznych klawiszy, po to w końcu one są, czyli zakładka Buttons, wybieramy sobie G1 lub pozostałe. Mamy tutaj różne funkcje. Można na przykład jakąś aplikację sobie tutaj ustawić na szybkie odpalenie czy jakiegoś playera, ale robimy makro i na jedynce mamy zapisane. Sprawdźmy, czy działa. I zobaczcie, jak wciskamy sobie to G1, to odtwarza się nasza kombinacja. Działa? Działa. I teraz na przykład na G2 możemy sobie ustawić, żeby otwierało player. Apply. Mamy wtedy zaznaczone, że coś jest ustawione na tym klawiszu. Naciskamy i proszę bardzo, odpalił się playerek, odpalił się. Tak więc wiecie już jak to działa i jak to ustawiać. Następnie zakładka Sensitivity.
Mamy tutaj polling rate, czyli częstotliwość odświeżania do 1000 Hz. Do grania oczywiście zalecam tą najwyższą. Mamy ustawienia opóźnień, gdzie możemy sobie tutaj w tym okienku przetestować, jak szybko nam te znaki się wbijają. Zakładka LightFX i LightFX Sync. Sync służy oczywiście do synchronizacji z pozostałymi urządzeniami, czyli jak macie myszkę, podkładkę, słuchawki, monitor AOC, który ma takie elementy LEDowe i korzysta z tego samego oprogramowania G-Tools, no to możecie to sobie wtedy tutaj połączyć, żeby wszystko świeciło razem. I tak to się nazywa jakby co, AOC G-Tools App. To sobie musicie ściągnąć, znajdziecie w internecie albo ze strony AOC. Taka podpowiedź, bo czasem są później pytania, skąd wziąłem ten software. No to już Wam mówię, już wiecie. No i zakładka LightFX, gdzie mamy naprawdę sporo ustawień. Możemy mieć ustawienie Static, gdzie możemy wybrać sobie jeden kolor, a jak wybierzemy sobie RGB, no to wtedy uzyskujemy taki efekt płynnej podmiany kolorów. Natomiast te klawisze tutaj dodatkowe i te na górze są cały czas podświetlone na czerwono. Możemy ustawić sobie przy tym efekcie oczywiście także jasność oraz prędkość. Następny efekt to breathing, czyli oddychanie. Coś podobnego do tego, co widzieliśmy przed chwilą. Natomiast tutaj jest przygasanie. W tamtym efekcie było płynne przejście, tutaj mamy przygasanie. Efekt react, czyli jak sama nazwa mówi, reaktywny, a długość utrzymywania się tego światła na klawiszu zależy od tego, jaką sobie prędkość ustawimy. Czyli jak zrobimy slow, no to będzie długo. Jak zrobimy fast, no to znika szybciej. I nie musicie przy tych efektach zaznaczać apply za każdym razem. Flashing, czyli tego typu RGB. Oczywiście możecie to zrobić sobie w jednym kolorze jak chcecie, z tym, że wtedy ten efekt zdecydowanie jest mniej widoczny. My sobie zaznaczamy po prostu ten kolorowy kwadracik. Kolejne to mamy ripples, czyli tego typu reaktywna, taka fajna eksplozja. Też może być w jednym kolorze jak chcecie. Możecie sobie wybrać z palety i mamy jeden kolor. Ustawienie radar wygląda właśnie tak. Patrzymy dalej. Mamy efekt fireworks, który jest efektem reaktywnym i wygląda on mniej więcej tak. Czyli powiedzmy taka mała eksplozja kolorowa. Całkiem fajnie to wygląda. Efekt blink, czyli takie przygasanie. Następnie mamy efekt wave, czyli taka klasyczna fala RGB. Bardzo ładnie to wygląda. Następnie mamy custom setup, gdzie domyślnie mamy zaznaczone kilka klawiszy, czyli WASD, escape i kursory. Możemy oczywiście tutaj po swojemu teraz pomalować, czyli na przykład spację. Inne klawisze możemy zmienić kolor i sobie malujemy jak chcemy. Wystarczy kliknąć, można to w każdej chwili zmazać. No i widzicie, efekt się buduje. Coraz więcej klawiszy jest już pomalowanych, więc w ten sposób się to robi. Następnie mamy jeszcze efekt Concentric Circle, czyli takie kręcące się RGB. Ostatni jest W-Wave, czyli coś takiego. Myślę, że wygląda to fajnie, jak to spowolnimy. O, właśnie coś w tym stylu. No i jeszcze na koniec tutaj tej prezentacji pokażę Wam, jak to wygląda w takich już prawie że totalnych ciemnościach. Przygaszam. I tak to wygląda w ciemności. Klawiatura jest jasna, natężenie kolorów jest bardzo dobre, więc po prostu te LEDy wyglądają pięknie. No, tak powinno być w klawiaturze flagowej, tym bardziej, która ma na pokładzie przełączniki Cherry MX. Wiecie już o tej klawiaturze prawie wszystko, no właśnie prawie, więc jeszcze kilka szczegółów na koniec. Port USB z tyłu, do czego może się przydać? Do wszystkiego. Jak podłączycie drugi przewód i zasilicie gniazdo, no to możemy sobie tutaj na przykład podłączyć słuchawki. Proszę bardzo, zasilone, świecą. Możecie tam też podłączyć telefon do podładowania, pendrive'a, więc opcji jest wiele. Natomiast co do programu, jeszcze ciekawostka, można też użyć aplikacji G-Menu, która jest troszeczkę inna. Generalnie funkcje są te same, wizualnie wygląda to trochę inaczej, ale macie po prostu wybór. Może być to albo G-Menu, albo AOC G-Tools. Jak macie już jakieś urządzenia od AOC, no to korzystajcie z takiej, z której już korzystacie i tyle. No jeszcze szybciutko o przyciskach dodatkowych. Naciskając przycisk oznaczony jako M nad przyciskami dodatkowymi, przełączamy sobie po prostu poszczególne profile klawiatury, których jest aż 5. Tak więc na każdy możemy zaprogramować inne ustawienia, tak LEDy, jak i na przykład skróty klawiszowe makra, więc jest tego dużo do wyboru. Następnie mamy klawisz Home, który wywołuje przeglądarkę. Ten klawisz zamienia funkcję WASD na kursory, kolejny włącza player, następnie mamy włączenie, wyłączenie efektów i przełącznik trybów. A ten ostatni klawisz po prostu działa jako tryb gamingowy, jak go włączymy, to na przykład nie działa nam klawisz Windows. I na samym końcu mamy klawisz, który wyłącza całkowicie głośność. Tutaj osobno klawisze do tyłu, do przodu, play, pauza i stop. No szkoda, że ten wyłącznik całkowity głośności
nie jest na przykład tutaj na kliku, ten klik po prostu nic nie robi, a szkoda, bo mogła tutaj być jakaś przydatna funkcja. No ale teraz już wiecie wszystko. No i podsumujmy w kilku słowach. Czy warto? Moim zdaniem warto, ponieważ klawiatury z przełącznikami Cherry MX w tej cenie raczej nie kupicie. Tym bardziej, że mam tutaj klawiaturę pełnowymiarową i nie tylko, że jest pełnowymiarowa, ma także mnóstwo dodatkowych przycisków, ma odłączaną podpórkę pod nadgarstki i dodatkowe akcesoria w zestawie. Więc nie ma po prostu sobie równych, nie ma żadnej konkurencji w tej cenie. Ze swojej strony zdecydowanie polecam. Ale oczywiście, gdyby z jakichś powodów ta klawiatura nie do końca spełniała Wasze oczekiwania, pamiętajcie, że na moim kanale kilkaset recenzji innych klawiatur, jest w czym wybierać. Jeśli film się spodobał, no to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, napisanie komentarza, to jest bardzo ważne, żeby film się dobrze wypozycjonował. Tak więc napiszcie cokolwiek, będę bardzo wdzięczny. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to naprawdę warto, u mnie już ponad 2800 filmów, więc za kliknięcie subskrybuj, dziękuję bardzo. Kolejne filmy już niedługo, pozdrawiam Was wszystkich, w szczególności moich stałych widzów, trzymajcie się.